Déodorant antitranspirant Nivea Men Deep avec une formule enrichie au charbon noir. 48 heures de protection contre la transpiration et les bactéries. Pour une profonde sensation de propreté qui dure. Nouveau déodorant antitranspirant Nivea Men Deep. Nivea Men, ça commence avec vous. Bonsoir à tous, voici les titres de l'actualité de ce dimanche 10 octobre. Une femme de 48 ans périt noyée en mer. Nassim Naour, une habitante de Plaine Verte, s'est retrouvée en difficulté dans le lagon de Belle Mare. Une enquête est en cours pour connaître les circonstances de ce drame. À Coromandel, un caporal de police se retrouve dans un caniveau après avoir été agressé par un homme ivre. Il a fallu l'intervention de plusieurs unités des forces de l'ordre afin de maîtriser l'individu. Les détails dans quelques instants. Suite à la fermeture de la route B104 reliant Case Noyale à Chamarel, un dispensaire sera bientôt érigé dans la région pour faciliter la vie des habitants. Et nous parlerons football. Les Bleus de Didier Deschamps affrontent les Rouges de Luis Enrique ce soir. C'est la finale de la Ligue des Nations. Qui l'emportera ? Nous avons posé la question aux amoureux du ballon rond. Et pour terminer, nous parlerons de Formule 1. Max Verstappen termine deuxième au Grand Prix de Turquie. Le pilote Red Bull Honda reprend la tête du championnat de Formule 1 et rend hommage au constructeur japonais. Voilà pour les titres. Bonsoir. Je vous le disais, le corps d'une femme de 58 ans repêché dans le lagon de Belle Mare ce dimanche. Il s'agit de Nassim Naour, une habitante de Plaine Verte qui s'est retrouvée en difficulté dans l'eau. Ce sont des volontaires qui ont retiré le corps du lagon. Une autopsie sera pratiquée ce soir pour confirmer la thèse de noyade. Les circonstances entourant ce drame sont encore floues pour l'heure. Une enquête policière a été initiée. Letan nou ti pe marse, alor madam la ti pe desann, linn pase, linn fer mwa enn salam, linn ale, linn fer enn sourir, linn ale. Me letan linn ale, li, linn kontign al laba, mo'nn kit bann zanfan ti pe naze, mo'nn kit zot laba, mwa mo'nn retourne. Apre enn ti moman, mo tann lapolis inn vini, lerla nou dir, "Ki'nn arive?" Dir, "Ena enn nwaye laba." Lerla nou ale, nou al gete, letan nou ale, fini pran madam la, nou fini met li dan SAMU, nou amenn li lopital. Me zot pa'nn met okenn plak ki pa naze. Madam la pa kone li isi. E li ti pe naz anba, nou pe riye, nou dir li pe rap dan delo, li pa pe naz dan gran delo, li pe rap lor disab, mo pe dir ou. Enn tigit nek kouma linn koste andan, linn rant dan sa kanal la. E so belfi inn deza rant ladan, so inn resi sov li, so belfi, so frer. Li isi ti rant ladan, li ti nwaye, li ti krwar li isi linn mor, me li pa'nn mor li. Inn resi okip li, li la, li dan lopital Flacq la. A kat personn, belfi la ti ariv pre kot kanal la, madam la inn fini rantre, lerla bato inn vini an vites, inn tir li, inn resi is misie la isi. Madam la premie, linn fini mor, li kouma linn rant dan sa delo la, linn fini toufe. Trwaziem la, belfi la, li pa'nn nwaye, li, linn perdi konesans letan linn rant dan sa delo la. Inn resi ris li, inn amenn li, apre enn ti moman, linn revini. Lerla lapolis inn vini, inn pran li, li ti inn aret koumans konpran, li pa koze, linn gagn sok. Apre enn ti moman, lerla linn koze. Mo panse ti enn 11 er, 11 er edmi koumsa. Ti ena enn fami ti pe begne laba, devan lotel Lux. Me lerla, delo la, sipozeman, ziska lotel Azam. Me aparaman, sa ki mo'nn tande, enn dimoun ti pe dir, ena enn kanal deryer. Mo panse ki linn perdi profonder, linn perdi pie laba. E lerla, linn anporte, nou ti pe naze, me ti ase enn distans avek nou, nou pa'nn remarke. Kan enn bato inn vini, tir enn dimoun ladan. Savedir enn bato, bann la inn sekour li, lerla nou remarke ki ena enn dimoun inn nwaye andan. Lerla nou amenn li lor laplaz, zot inn sekour dimoun la. Lerla nou amenn li direkteman lor laplaz, nou ti fer premie sekour, masaz kardiak, sey liber so trase, me malerezman, anfin, sa ki mo'nn tande, pa'nn sirveki. Se pa enn bato Coast Guard, se enn bato, mo krwar, pou lotel, bann dimoun ki fer parasailing, tousa. Lerla ki zot vini. Plusieurs bijoux en or ainsi qu'un coffre-fort contenant 200 000 roupies ont été emportés dans une maison à Goodlands hier. Montant total du butin, 357 000 roupies. La victime, âgée de 34 ans, raconte que sa fenêtre a été forcée en son absence. Vandredi matin, ok, 8 er ki mo'nn kit lamezon. Lerla, landime ki mo'nn dekouver ki ena enn vol ki'nn pase. Mo kof ti missing, ok, e ti ena larzan, enn som de 200 000 roupi. Epi ti ena osi bann bizou, valer de 135 000, dizon. Wi, inn disparet. E la, toutswit, mo'nn al stasion de lapolis. Mo donn mo deklarasion, bann la inn fer site visit, tousa. inn kas lock, inn rantre. Par lafenet, inn ena so fingerprint, tou sa. Ti ena lock, e bann la inn dekal li, inn tap ek enn ekipman. Anfet, ti ena enn larmwar ki pa ti ena lakle. E kof la osi pa ti boulone. Zot inn tir li. Pa pe gagn konpran ki li, parski li, se dan premie etaz sa. Pa kapav dir kot inn, kouma inn monte, kouma inn desann, tou sa. Anfet, kan linn tir kof la, linn kraz, ti ena bann Bondie, tou sa, linn kraz mo bann ekipman dan larmwar la. Linn devir tou, wi. Linn pran, linn ale. 500 000 roupies en devises étrangères et en roupies mauriciennes, ainsi que des bijoux d'une valeur de 200 000 roupies saisis au domicile d'un marchand de gâteaux hier après-midi à Richelieu. Le suspect, âgé de 32 ans, a été arrêté sous une accusation provisoire de blanchiment d'argent. Il était d'ailleurs sous surveillance policière depuis plusieurs semaines. Selon la police, l'argent proviendrait de sources illicites. Et je vous le disais en titre, un officier de police agressé par un homme ivre à Coromandel hier matin. Les policiers avaient été mandés sur place pour tenter de calmer cet individu qui faisait un vacarme dans le voisinage en jouant de la musique assourdissante dans sa voiture. À l'arrivée des policiers, le suspect s'en est violemment pris à un officier. Le caporal s'est d'ailleurs retrouvé dans un caniveau et a été blessé. Il a fallu l'intervention d'autres unités de police pour le maîtriser. Il a été arrêté. Et pour limiter les inconvénients aux habitants de Chamarel après la fermeture de la route B104 qui relie Case Noyale à Chamarel, un dispensaire sera bientôt aménagé à Chamarel. Les habitants pourront aussi rapporter leurs doléances au poste de police de Bel Ombre. Les explications du ministre du Transport, Alan Ganoo. Donk mintnan, zot pa pou kapav al La Golette, parski sime la bloke pou al Case Noyale e La Golette pre de Case Noyale. Zot bizin donk al lapolis de Bel Ombre, ki boukou pli lwin, me selman, inn fer bann aranzman tanporer pou ki la jurisdiction de Chamarel tom sou lapolis de Bel Ombre. Ki arive si enn dimoun Chamarel pou malad aswar la? Li pa pou kapav pas par Case Noyale, al lopital Rivière Noire, sant de sante Rivière Noire. Donk la, nou finn pran bann dispozision pou ki dan Chamarel mem, ena enn servis de sante ki aksesib a bann abitan de Chamarel. Nou satisfe, me selman nou bizin keep monitoring. Et soulignons que cette route reste fermée pour une durée d'environ 4 mois en raison des travaux pour stabiliser les glissements de terrain dans la région. Et dans le cadre de la campagne nationale de nettoyage et de sensibilisation à la gestion des déchets, Respecter Maurice, plusieurs Mauriciens se sont réunis à Albion cette semaine afin de nettoyer la région. L'initiative revient au jeune conseiller du village, Rowin Arnachelum. Trois zones de nettoyage ont été identifiées pour cet événement, la plage publique, le phare d'Albion et le pont du Club Med. La MTPA a souligné l'importance de préserver la beauté naturelle de ce joyau de notre île qu'est le village d'Albion. Une cérémonie protocolaire a été effectuée en présence de Karen Fookun, députée de la circonscription numéro 20, entre autres. Et ces derniers chiffres du ministère de la Santé, 68 nouveaux cas positifs à la Covid-19 ont été enregistrés. Cependant, seules quatre personnes ont nécessité une admission à l'hôpital ENT. Les autres sont asymptomatiques. Concernant la vaccination, jusqu'ici, plus de 827 000 personnes ont reçu deux doses de vaccin anti-Covid. L'actualité revient après cette pause publicitaire. Nous avons des hauts et des bas. Nous transpirons et frissonnons. Nous changeons. Nous vieillissons. Nous courons. Nous touchons. Nous guérissons. Nous respirons. Lecor Nivea Rich Nourishing. Récompensez votre peau. soley la pe tape, saler pe fer nou transpire. Dan travay, dan bazar pe tiake, nou swa zenou eski glase? Wi, eski dan to finansier la, mo dir ou li mari serye. Samem ki nou labwason nasional, li lokal e mari serye. Eski, eski, kouler nou zil. Derrière chaque grand changement, il y a de grands talents. Si vous souhaitez travailler au cœur du changement, rejoignez Accenture. Chaque jour, nous collaborons avec des personnes exceptionnelles, des technologies de pointe et des entreprises de premier plan. Soyez acteur du changement et accomplissez l'extraordinaire. Pour rejoindre Accenture, appelez vite le 402 53 00 ou visitez notre page Facebook Accenture Careers in Mauritius. To ena enn ta salte ki to anvi destroy. Poubel la, li la pou twa. Poubel la tro ranpli, pena plas pou zet li. Ramas li, amenn li kot twa. Reitiliz bann prodwi, zere enn deziem lavi. Resiklaz la, li lor twa. E si to pa konpri, to fer zis teti. Lamann 5 badinn pe atann twa. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe, respekte li. Respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe, respekte li. Respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe, respekte li. Respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe, respekte li. Respe. Dan poubel. Ramase, pa zete. Ramase, pa zete. Ramase, pa zete. Ramase. Mais qu'est-ce qui ne va pas ? Aïe, je commence à perdre mes cheveux, je ne sais plus quoi faire. Attends, j'ai une solution pour toi. Hein ? Quelle solution ? Mama Œuf, bien sûr. Stress, pollution, mauvaise hygiène de vie, autant de raisons qui causent les problèmes capillaires, la chute des cheveux étant la plus courante. Le shampoing à base d'oignon de Mama Œuf se propose comme une solution aux problèmes capillaires. Riche en soufre, potassium et antioxydants, son usage réduit la chute des cheveux et favorise la pousse des cheveux. La kératine végétale régénère et renforce les cheveux en réparant leur structure naturelle. Ce shampoing à base d'oignon est sans danger pour les cheveux colorés. Elle ne dégage pas de toxines nocives. Le shampoing à base d'oignon de Mama Œuf ne contient pas de silicone, du parabène, d'huile minérale et des colorants. Dans un voyage, ce n'est pas la destination qui compte, mais le chemin parcouru. Yugo vous accompagne sur le trajet de la vie. Yugo, application de réservation de taxi. Yugo, Moving Mauritius. Téléchargez l'application Yugo dès maintenant. Vadilal wishes you a pious Navratri. Et parlons football à présent. Vous le savez, ce soir, la France affronte l'Espagne pour la finale de la Ligue des Nations. Les Bleus de Didier Deschamps pourront-ils venir à bout de la Roja de Luis Enrique ? Avec un triangle offensif Mbappé, Griezmann, Benzema, tout laisse à croire que oui. Mais il ne faut pas omettre que la France a perdu six fois contre l'Espagne au cours du 21e siècle, contre seulement deux victoires. Nous avons posé la question aux amoureux du ballon rond. Regardez. Zordi ena final de Lafrans kont Lespagne, UEFA Nations League. Mwa, mo dir Lafrans pou gagn 3-1. Bann gol se Mbappé avek Pogba. Avek enn gol pou Lespagne, mo pa kone. Mwa, Lafrans, toultan mo ti kontan Lafrans depi mo ti pti. Mo ti al Lafrans resaman, 2018, kan zot ti fer gagn Koup di Mond. E mo panse li pou enn skor 2-1 kote Lafrans. Lafrans fer bien, fo trouve, bon, Bon, bann zwer la, dernie fwa zot fer tre bien. Lespagne osi, nou pa kapav sou-estim zot kanmem. Zot osi zot fer tre bien. E mo siport Lafrans. 3-1 an faver Lafrans, wi. Apre kisannla kapav met gol, Mbappé, si li pe zwe, Pogba, Benzema. Mwa, mo panse Lafrans pou fer enn bon prestasion, koumadir, avek enn skor de 2-0. Parski sa deklarasion ki bann inn fer kont Belzik la, se enn extraordiner, hein. Parski enn remonte de 2-0, enn remonte, inn vinn 3-2. Be mo trouve, koumadir, la, li pa enn skor fasil, 2-0 de lapar de Lafrans. Ale Lafrans! Viva Lespagn! Mwa, Lespagne pou gagn 2-0 kont Lafrans. Se enn lekip pli meyer ki Lafrans. Viv Lespagne! Viva Lespagne! Viva Lespagne! Mwa, tanto, mo trouv enn viktwar de Lafrans, 2-0, Benzema ek Mbappé. Parski Lafrans zwe pli bien ki Lespagne tanto. Biensir, ena insertinity, me sa ki mo anvi, se sa. Espagne, mo kapav dir 2-0 touzour. Zot deza gagn Koup di Mond, zot gagn, zot bann la bon. Lespagne, sa bann zenes la, zot mari for. Et pour clore notre édition, parlons de Formule 1. Max Verstappen reprend la tête du championnat du monde de Formule 1 en terminant deuxième du Grand Prix de Turquie, juste après Valtteri Bottas qui a remporté la course et lancé en pole position. C'est d'ailleurs un double podium pour le tandem Max Verstappen-Sergio Pérez cet après-midi. Le Mexicain a terminé en troisième position. Les deux pilotes dont les voitures étaient en livrée spéciale, Championship White et rouge, pour rendre hommage à l'histoire de Honda en Formule 1, ont fait l'honneur au constructeur japonais qui avait remporté sa première victoire en F1 en 1965 au Grand Prix du Mexique avec la Honda RA272 de Richie Ganther. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci à vous qui nous suivez quotidiennement. Bonne soirée à tous. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Ifi Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Ifi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Ifi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology.